Kabayatan na, paputok, may laklako na po iti Bacara, Ilocos Norte. At man si report. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Yanin, digiti sa magmamano ang negosyante di naglakaw ka nagiti paputok para iti dumanin na Pasko ken baro atawin. Di pa nagsursur tayo ka nagiti iliilik at nagita tayo ti pwesto a paglaklakwan ni Mr. Malcolm Maltezo ken nagrugida laeng iti Domingo ken kasapulan ang ma-inspect dagito babayan ken nagiti coming ti BFP impatad na asaan da mapalabusan nga aglako nung kasta nga award signage no smoking, no testing awan di fire extinguisher ken may sa adram adanom a pagsebseb. Circuit medyo napimpinas sa basit kasi medyo na ang tawag nito na sistemahan sa adadigiti ngamin parang nga ano ti programa ti gobyerno nga digiti may parit ket talaga nga may lakon kasi for the safety ti community ken shop buyer and the shop customer, sir. Yes, sir. So, no i-compare ti price na, sir, imbina when ulit maka itatangatawen? Itatangataw, sir, medyo lima kata imado ti magatang, sir. Okay. Anong dagiti madinga o yun may pagbawal nga na, sir, nga klase pa po? Digiti makapayar di, sir, kas kung digiti plap-plap, digiti piccolo, sir, digiti para ubing kasi digiti dumak tilmonin dito ubing kasi, sir. So, digiti ka sila ti mostly ti dito at silaw ti mas recommended digiti tatao, sir. Yes. Kabayatan natin presyo ti 3 star kat 75 per piece, big quiddies kat 35 per piece, small quiddies kat 25 per piece, fountains kat agdagop ti 60 pesos ang hingaran 600 pesos, Judas belt 500 to 1,000 pesos, Lucy's kat 25 per piece, kan Roman candle kat 30 pesos.